Vajitona mazuri. Lere. Akilete. Vale. Kuri mo kumo da wai lo pele mo le la ko ba di jilo na kiri jesu bi da kuma na ta mo le du. Awali unon talasa jagana na le wale keko. Wa haba. Ukuma ni ta mo le du ga wa haba. Haba bi peleke ya kayo ya. Ki peleke ya kwa repeat. Egypt. Vale. Jesu ukuma na ta haya mulilo iduga. Ora basari ori. Na mulilo kiwa yinyi. Basari bari Jesu vanna bari na batibele jike muli. Jesu utala ka sweg. Le mafulufulu hauri utlatsa bomme. Ora bona hore ke nna morwa wa modimo. Kitilo o fedisa molelo ho hana byadi. Hana mahapahamisa letsoho la hae la ho ja. Are molelo molelo wa duka ho feta. Apahamisa letsoho la ngene. Are molelo molelo wa thunya o ka re o thunje bom. A lebelela hodimo. Are mahodimo. Na ke dire eng hore molelo o dime. Mahodimo ba re o fufe. Jesu o ya kadakada o ra basadi bane hore bonani ke nyoko le bontsha motholo. O ya kidima. E a fita hore puru e a le kwa moyeng. Thaya molelo ya motshwara ka mo marahong. Wa juka molelo o tloana kwa fufa a kodama iseji a thoma o bugwa. Jesu a re o tswa re dia mmoela ana ma twantsha monwana a fofana ma thabetse le hodimong ha swabile. O le tsela ke ke tsa go isa jana na pele le o na mo le tsala ngore o winne ya. O winne ma. Yena Jesu. Hape Jesu a ke a le wa ke o na mo le tsala ngore o winne. Oh.